Cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Ndinalowa ngati munthawi nake pano pati ngana kuti holoyi ili half full kuti theka ndithu latani kuti lalowa mwambuyo konse kundoti anthu kulibe akulowa mmene amene mukuwaonawa ndimafati malizitsekayo nkhani ngachita pakale nawa tingaoneka ngati tasankha komanso akaliyati pa nkhani kuoneka kudziwika ndengodzi ndodziwika kwambiri even pa ground makamaka ndodziwika makamaka izo nenzo sabisa chifukwa ndi makamba za the culture of UTM akuidziwa chifukwa chipali nyinzo simakhala ndi culture yake ndi iwo akuidziwa chifukwa misonkhano yambiri amatsogolera ndi iwowa mwina chilima sakuonekera sapanga saboma amatuma akaliyati ndi anzawo tapitani misonkhano yambiri anayenda pali ponse nziko la Malawi kuwauza Malawi kuti kwabwera chipano chatsopano chipani chake ndi UTM. So I think anthu sangaphonye komano mwina vuto lawo mwina nthakhala chani pa munthu sungakhala mwina okomera konse muli tasitu mkati anthu akuvina ali mkatimo ndinapita mkatimu ndakaona so kuvina kwayo kukhala kusangalatsa chifukwa akumakhala a UDF apo afodi mbali nayi UTM mbali nayi mazo azimayi kuipasa moto akuvina onse akusangalala limodzi kuti ayi inde ndife osiyana pazipani koma tonsefe ndi Amalawi tonsefe ndi chipani chimodzi achokera ku chipani chimodzi so tisaleke kusangalala limodzi chifukwa choti ndife azipani zosiyana kamachokera komano teni nyimbo ndi imodzi. Tsopano tione weakness ya akaliyati ili pati so vuto limene anthu akulipanga point out kwambiri ndiona kuti munthu ukakhalisa pamalo amodzimodzi pena umahita ceiling kuti khangati kaganizidwe kama bizoti kalekera pomwepo chifukwa manena kuti where you have stopped your friend comes ngwambira mmene umapita so mwina ndi munthu ona kuti mwina sitinamve ko mfundo yatsopano yoti nkwauza Malawi kuti ayi ife mfundo yanga ndi kuti munisankhe pa president muchire motere komanso apart from that nkhani ya kuti muna ndi nzimayi okhawa amene akupikisana nawo ndipo chamanena kuti mwina abambo amakhala ndi dominance kwambiri pa nkhani ngati zimenezi koma ndolimba mtima chifukwa ngati abambo akupikisana motero ayana kuti ayinenso nditani kuti ndipita pomwepo so ndikulimba mtima imene ili advantage koma not disadvantage ndona kuti mwina chifukwa mwina akhalisa kwambiri pamalo kupambeza kuti sukukhala ndi new ideas on how you can improve the party and what have you so chinanso ndiona kuti nanga sini munthu kuti wakhalisa pandale anthu ambiri amadifuna maganizo atsopano singangopanga ndale zokhazo so maganizo anthu ena akumayang'ananso mbalinga zimene kuti what new thing does she have to or does she have kuti angatipangira chair so imene imaonekanso ngati kuti mina ndi a weak point yoti ena ake atha kumulolera kuti akumano awakhalitsadwa awo tizingosankha modzimodzi tione ku new blood so ena akumagwiritsanso ntchito a line of thought ngati imeneyo kuti ndi weakness kwa ndani kwa amayiwa komanso ena amanena kuti mpungwepungwe umene uli mchipanimu atakhalanso kuti mina anthu ake ndi omwewa ona kuti sakufuna kumva za ena ali sakupanga kumodeti maganizo a anthu ena kuti akuti ifeyo chimene tamanga ndi ichi not very flexible so ena kumaloza zala kwa iwo kuti kumakanga amene akupangisa zimenezi kuti pakhale rigidity ndi manja iwo pokhala mlembi wamkulu wa chipani so chimenezi zikakhalanso mwina a setback amene a weakness yakuti madelegate ena atha kuonapo koma titotsimikiza panopo kuti akaliyati tikamankhani pa ground ila kwadzi kuti amatha kuyankhulatu mnaona akaliyati akuyankhula iya ndikufusa nimwe mudziyankha ndinu ochabwino nangasi mmathira mang'ombe pena tenati ndiyesesi komano iya akakhala pa ground ni munthu oti amapereka chikoka I think one thing that I've learned is kuti apart from achilima kuti achilima anali ndi charisma yoti akabwera anthu manyana timvesere kuti abweresa chani kuti atiuze wachiwiri wawo anali mayiwa chifukwa mayiwa would dissect an issue lightly komano akukamba zinthu za serious kwambiri a very sensitive issue koma amene ayitambasulire
andusona kupatu maya yankhulatu apo so alindika kalizima kamene kaja kuchoka kwa chilima kamene amayuza sona kupanga attract anthu aja so ni munthu onena kuti background alipo very visible komanso nkhani ya kayankhulidwe chifukwa ndali ngoyankhulatu na ndali ngati sikutha kuyankhula otakhala kuti udzachita konvince anthu ukamalavula mwakumbukira nthawi imene 2003 mene abakiri muluzi anayitana apingwa mthalika kuti atate tiyende limodzi ndimakumbukira nthawi imene makumbukire amatha kungonena kuti ayi tapasana anthu moni 3 minutes kuchokwadulaso abasi tathokoza timati Mungu apasa anthu moni why was that ndikubwera point yanga ona kuti munthu wandala kwena azikhala utani ozowa kuyankhula so weakness imene inaona abakiri muluzi nthawi imeneyi mwa running mate wawo inali zoyankhula kuti kupanga articulate ma issues so samakwanisa bwinobwino ndamata ine ndiziyankhula ndekha ndiwagulisa ndekha mpaka na anthu atani kuti awadziwa so munthu mmodzi wandale nzikumuna amene timazo kuti amati akakhala pa podium amayankhula ndiye mayiwa kwapasa microphone atha kwangwa 2 hours mmene mmachitira muchi mmene mmachitira muchi atakangwa 2 hours ndithu akutani akuyankhula sangatope so ni munthu ona kuti kuyankhula unda amatani amadziwa tipite kwa omaliza Newton Kambala so strength yawo Newton Kambala anabwera mu UTM nawso ikuyamba kumene ndi munthu oti nayenso anabweresako gawo lake eti mukamachilondowa chipanichi chilima anabwera ndi chilima movement ausi anabwera ndi odya zake alibe mulandu ati nawso anabwera ndi ma followers kena kubwera no manja Kambala nawso anabwera ndi anali ndi chani timati UP ngati single UP ni United Party ichedali ya bingu koma panali koma muna titiam kuleka ndi People's Party ali wanonso ali pa People's Party tikatero ndio titi chitiro bwino koma no mwina sana bwere tipitirize kuna kuti Kambala ali ndi chipoka kuti anthu akuzina kuti koma uyu ni mtsogoleri so chikoka chitakukhalapo kuchipaniko chifukwa amene akuvota pano si amalawi ndi anthu okhaokha chani UTM so ndikuti atakhala kuti ali ndi chikoka ku UTM ko mkatikatimo atakhala ndi chikoka chifukwa ndikunena kuti iwowa pajananso anali ndi masomphenya oyambisa chipani koma zinangovuta kuyambirako kuti panali zitopotopo ziwiri zitatu ndi ataona kuti koma ine anthu ndili nawo betu anthu amene ndipite nawo kuti anatenga anthu aja nkuwaphatika kuti ku UTM so ngati anali ndi chipani timiza anali ndi chani kuti anali ndi anthu ndikuti mkatimo muli anthu awo ndikuti nawonso ali ndikuthekera kutani kuti kopikisana nawo mwina kukhala mtsogoleri kumene kapena mwina kufika kapena mpake kuti anthu ngona kuti akhala anali ndi anthu koma ni munthu onena kuti memo wa UTM anasonkhana nawo sikuti munthu oti olivena ausa amanena so zimenezo mtsogoleri wa chipani cha UTM amanena zimenezo I think posadwa makamba zoti ayi inabwesanga akambaso anabwesa awo ndikuti anali ka contribute anabwesaso awo nkuyambapo so mmemo umenewu anasonkhanawo chifukwa kenena kuti mwina sitimaona kuyankhula kwambiri soft spoken kwambiri amayankhula modeka ni munthu oti amataka amayankhula mfundo ija si anthu oti makuwa matani kapena ma jokes yanjani ni munthu onena kuti ngwa serious it means serious business ni munthu oti ali makampani yawo paja ni engineer ni engineer anafotokoza pa times exclusive ni Brian Banda yes kuti ayi ndithu ati achita chazikulu ndithu mdziko muno ati kampani yawo ija yapezoti makampani na abadwa anthu ena kutsegwa makampani yawo kulemba anthu ntchito achita contribute kwambiri ku dziko lino kwambiri ande ananena kuti sakuona munthu amene aufana ndachilima kuti akhoza kumusira mpando wakuli wasapsa nawo iwo amazikamo kapena amaziyosamo iya iwali ndekuti wali pabwino ndoti sakumona wina amene kuti atsogolera awa sakuzipanga align mwina mwachitsanzo mati ausi sakuzipanga align ndi zofuna za anthu akuti zimenezozo kusozoti iwo anadzika tu patopu ndithu andizoti alephera anakayikira izo ndi zawo maganizo awo koma nafe tikabwera kunja kuno tikaona nafe zinthu ndiziona zathu timati tikayika tingoona kwathu so ndimafotokoza kuti ni munthu oti wapanga kuma business ani ma business andi okhazikika kumbali imeneyi
pokhala engineer komanso ndimati fotokoze kuti mboma musunawo agwira moto mboma mnawo sagwiramo anali nduna ya energy nthawi yake anazachuka pakatipa panalinso nawo zitopotopo zawo koma ndimutoona kuti anthu atha kuwaloza kuti akambalati kuwadziwa so si wachilendo ndikutoti mundalemo wayambapo I think anayamba kudziwika kwambiri cham'ma 2016 2017 chilichonse chidzikomera mtundu uliwonse wa Malawi. Musapangitse atsogoleri ochepa inu kuti aziona ngati mtundu wina wa anthu ndi oyipa, pamene ali oyipa ndi anthu ochepa chabe. Anthu oyipa ochepa asawononge mbiri ya mtundu kapena mbiri ya dziko chifukwa cha kuyipa ndi nkhanza zawo. Tisasankhane mitundu, chitukuko ndi kugawana zonse zoyenera m'dziko muno zikomere wina aliyense. Polipira msonkho tonse tili apa timalipira msonkho, ena akutimvera pa wireless, ena akutionera pa TV, tonsefe timalipira msonkho. Musopo muli msonkho, mafuta ophikira muli msonkho, mushuga muli msonkho. Pogawana tisamagawane potengera kuti awa ndi abale awo andani. Ayi, tizigawana moyenerera. Like, share, Malawian cameras, subscribe.